They then got arrested, all 95 males from Libya. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu utyelele inkampu ekukholelwa ukuba ibisetyenziselwa ukuqeqesha amajoni aseLibya ngokungekho mthethweni eMpumalanga. EFF, le-MK, le-ANC and all progressive forces ha re combine dinomoro tsa rona, we are 70%. Umbutho we-EFF ufunge wamuncintupha ukuba uza kumla urhulumente obambiswana ude upatyalake. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba ngokuhlwanje. Umphathiswa kwinkonzo yesipolisa umnumzana Senzo Mchunu utyelele inkampu ekukholelwa ukuba inkampu ebisetyenziswa ngokungekho mthethweni ukuqeqesha amajoni aphuma kwilizwe laseLibya. Kungoku nje amapolisa aqoqele indawo eyayilungiselwe ukuqeqesha onogada neseyiguqulwe yayinkampu yamajoni abamba amadoda angama-95 eMasoyi kwiphondo laseMpumalanga. OkaMchunu uvakalise ukuba kubonakala ngathi kukho ibatha ngakwinkqubo elandelweyo yokungena kwaba batyholwa kweli kwaye uphando lusaqhuba. Umnumzana Senzo Mchunu kunye tyelele indawo apho kunqakulwe kuyo amadoda angama-95 ekutyholwa ngokuba abandakanyeka kwigumgedle lokuqeqeshelwa ubujoni kwabemi baseLibya kwiphondo laseMpumalanga. Kutyholwa ngokuba le ndawo lamadoda ebeqeqeshelwa kuyo yindawo ebigunyaziselwe ukuqeqesha onogada. Kodwa emva kokuba inkonzo yesipolisa ifumene ingxelo yaqhuba uphando, kufunyaniswe ukuba ngokwenene lamadoda ebeqeqeshelwa ubujoni kule nkampu. They then got arrested, all 95 males from Libya, and they're in police custody as we speak. And that means that we are then going to follow due processes. But we decided to this report to the camp itself. We're from there and are back. What we've seen here inside confirms what is contained in the reports. Ukanti umphathiswa kwinkonzo yesipolisa ukwathe iliqela imigaqo yophulweyo kwinkqubo yokukhutshwa kwempephamvume zokungena kweli kwaye uphando lusaqhuba malunga nalomba. The process of visa applications, there were certain violations there. While this facility here is legal in terms of SIRA processes, but on further scrutiny it has been found that what is happening here is not in accordance or is not compliant with the application in terms of detail. Kusenjalo abahlali kule ndawo bebedla ngokubabona abatyholwa abanqakulwe ngamapolisa amatyela liqela besihla besonyuka bexwaye obhaka, kodwa zange bakuthathele ngqalelo oku. Kungoku nje abanye abahlali bathi abaziva bekhuselekile, bamemelela urhulumente ukuba aqinise imida yeli. Into lenkhalalayo is the government because border gate bathungenela yabo without ID yabona. Basikhona la around because nokubalayisha vele kwabona. And then apparently what they do nokubona bamba bathi badayisa nje, they always have school bags like babhayisa impahla and all that. Kubabona siyababona nabandlula, and then nala emgwaqeni la kithi egame bayahamba la mgwaqeni asibathi bayaphi ngona vela sikaphephi ngoba baqhamuka khamba. OkaMchunu uthi bengurhulumente banqwenela ukuba baphume kweli lizwe ababatyholwa, nanjengoko esithi kukho ibatha kwakwindlela abangene ngayo kweli, uphando lusaqhuba. Kwindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi. Iqela le-EFF lifunge ngelithi liza kukhupha nasecepheni lilwe norhulumente obambiswano de apatyalake. Inkokheli yeqela uJulius Malema uthi abemi boMzantsi Afrika mabamnyevulela urhulumente obambiswano kuba uyathengisa. Inkokheli ye-EFF ibisenza udlwabevu lwentetho kumbhiyozo wokufinca iminyaka 11 lasekwayo eliqela. Iqela le-EFF liqaphela unyaka we-11 lasekwa
enze isibhambathiso sokuba leza kungcwaba uphila urhulumente ubambiswano. uJulius Malema ukhwelezehlela kwi-ANC ngokunyevulela insebenziswano namaqela enkululeko nanjengoko benako ukudibanisa amashumi asixhenxe ekhulwini 70% kwiparlamente. Why is the ANC not opting for progressive organization with a 70% and fight against this 29% of the moonshot? Because the moonshot is a fight against black people. Let black people unite. Elitshantliziyo lihlabe ikhwelo kumalungu alombutho kalo zonke ukuba awunyevulele urhulumente ubambiswano de imibutho enkululeko imanyane isenkele thungeni linye. Why is the ANC at the center of destroying the unity of black people? It's clear this ANC has been a project of whites. uJulius Malema unyathele inkulu baphathiswa seMntla Kapa uZamani Sol njengomnqatshi orhorhozela emva kwabamhlophe noxhasa unomgogwana iOrania. Inkokheli ye-EFF ikwatyityimbisele umnwe amalungu eliqela ingakumbi abanxaxhi abafuna uqhekela ngaphambi kwenkomfa yonyulo eza kusindlekwa kweyomnga uDisemba ngolamarhanuka. Isikolo samabanga phezulu iPinelands eKapa simokamokana nezityholo zobuhlanga luye lwanwenwa kumakhasi onxibelelwano ushicilelo lwevidiyo yabafundi abantsundu ekutyholwa ukuba baye bavalelwa kwicage ngabafunda nabo bebala. Le video yababafundi neboniswe njengabathengiselwe ukuba babe ngamakhoboka idandalaziswe njengengaginyisa imathe nebuhlungu kanobom lisebe lezemfundo laseNtshona Koloni. Isithwakumbe soshicelelo lwevidiyo ethe chithi sakaze yeza nomsinga omsindo kuMbono Mxesibe iveza elubala abafundi abantsundu bevalelwe mba kwihoko icage kabla makhumsha basetyenziswa njengentengiso yasezidlangalaleni bengamakhoboka. Kambe ke abasemagunyeni baphantsi phezulu nophando lokufumanisa imiba engqonge elishwangusha. The department was made aware of the very disturbing and hurtful video that is circulating currently. The school has already initiated an investigation and had initiated an investigation based on allegations of racial bullying at the school. Amagosa wesisikolo sasePinelands acele ukunikwa ithuba ukuqala le meko. They have interviewed the learners and are conducting interviews with the learners involved in the video, as well as providing counselling support. They have addressed the learners and the teaching staff, as well as communicating with their parent body this afternoon. These are very serious allegations and are being treated as such. Ukanti ke umzali womnye wabafundi ekutyholwa ngokuba utshotshe entla ngelithi unotshe ukuba naye akhonqe kule cage uvakalise ngelithi uza kuthetha namajelo endaba kwisigaba esilandelayo salomba. Abakwantsasana kwiphondo laKwaZulu Natal baphinde bafumana ukugxekwa ngendlela edlakadlaka abathi bagilane ngayo nezikrelemnqa okukuza emveni kokudutyulwa kwabulawa abarhanelwa balithoba kwiziganeko ezintathu kwezintsuku zine ezidlulileyo. Olu dutyulo lwenzeke eThekwini kuquka naseMpangeni. Baba ishaka lolunye kuleli sonto kusho ukuthi sebengamashumi amane ababulewa amaphoyisa egamekweni zokudubulana namaphoyisa kusukela ngoMbasa kulonyaka. Kwase kuboshwa abangaphezulu ka-35,000 umcwaningi wezigameko zodlame nokusebenza kwamaphoyisa uMary Dihas ugxeke indlela amaphoyisa enza ngayo uma ebhekene nobunzima. When you just shoot people dead, you don't know whether among them are innocent people, and it's not correct, and it shouldn't be happening in the first place. If the police were functioning properly, you wouldn't have so many armed criminals around. Athi umsebenzi wawo ukuphenya bese bopha, kepha ke uma ebhekene nabasola abadubulayo kumele nabo phezulu lezandla. Those who are saying police are heavy-handed or police are shooting at suspects, what didn't police shoot at over 80% of them which we arrested? Police are only shooting when they are being shot at. Inhlaka elwisana nobugebengu endaweni yaseNandi eThekwini
Zithi lezi gameko ngeke phele uma imphakathi ingasukumi. Okumele sikwazi sikubhekeke njengamalungu omphakathi ukuthi senze njani sithi adutshulwe yena amaphoyisa afe noma awayivikele. But ke kubalekile ukuthi ke kungaze kuze kufike la eksekufika khona. Kumnandi asijabulile njengama structures ukuthi kunabafana abancane abebesengaphila. Endabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Kwalapha ezindabeni Lingcwatyiwe ilungu lophiko lolutsha lwe-ANC nekutyholwa kubali bulwe sisinqandamathe salo eVelcom namhlanje kona masiqale evenkileni. Usabukela indaba kwijelo iSABC 1 sisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Kanti kwinqaku lethu liphambili sithele. Umphathiswa kwinkonzo yespolisi uSenzo Mchunu utyelela inkampu ekukholelwa ukuba ibisetyenziswa ngokungekho emthethweni ukuqeqesha amajoni aphuma kwilizwe laseLibya. Kubanjwe amadoda angama-95 eMasoyi kwiphondo laseMpumalanga. Kuvakala nokuba kukho ibathanga kwinkqubo elandelweyo yokungena kwaba batyholwa kweli kwaye uphando lusaqhuba. Icandelo lezoqoqosho ngobuchwepheshe eMpuma Koloni lifumene kuhlaziyeka emva kokuqeqeshwa kolutsha olungange-1,200 ngenkqubo ebizwa njenge-Last Mile Motorbike Delivery. Oku kwenzeke ngobambiswano lwababandakanyekayo abohlukeneyo kuquka ne-Transport Education Training Authority. Ukusukela ngexesha le-COVID-19 uluntu lubonise ukuzidinga kumandla iinkonzo ze-delivery kwiindawo zasezidolophini eziliqela ezifana neBuffalo City neNelson Mandela Bay. Bebhiyozela oko bakuzuzileyo. Olu lutsha lufumane izakhono zokuba ngoosomashishini phantsi kweli candelo. Susela laqalisa ngabantu abangaphaya kwe-3,000 abathe baxhamla. Ibutshintshile mankokheli yam ubomi bam because ngoku bendiqala bendiqonda uqhuba iskuta ubizwa velaphi bendingayazi kuqala ukuba njengoba sihleli kanti sihleli phezulu kolwazi. Ukanti liyalisanda inani lamanina ababonakalisa umdla kweli candelo. Ayasidelela abanye abantu ba untombazana oqhuba iskuta hayi sika ukwazi lapho uqhuba iskuta wena but ke ngoku mna ndiyazithemba mosiba ndiyakwazi uyenza lento and ndizoyenza. Kusenjalo lifika ngexesha apho uqoqosho lwephondo ludodobala kwaye izinga lentswela-ngqesho liphezulu. They are not necessarily employed but they are their own businessmen and businesswomen, and they have been assisted to set up their own businesses, and then the last part of the program is to then connect them to the industry where the need and the demand for drivers is. Kukwakhangelwa imali ukuze nabanye abaxhamle Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umbutho iJohannesburg Crisis Alliance uthi ukholelwa ukuba kunentlekele yezolawulo kwisixeko saseGauteng kwaye umemelela khawuleza lahle kwisikhundla usodolophu Kabelo Gwamanda. Lo mbutho ugqithise uxwebhu lwezinyanzeliso kusomlomo webhunga unyanzelisa uhlengahlengiso lwekomiti kasodolophu kumiliselwe eza kukhokelisa iimfuno zabahlali kwisixeko. Okukulandela umngcelelo ozolileyo kwiziko iJohannesburg Metro Centre ngalentsasa. Bamemelela uGwamanda agxidike esihlalweni bathandabuza isakhono sakhe sokukhokhela. Amalunga lombutho oyinkazathi yemibutho yamalungelo oluntu athi awakwazi kuthi cwaka kusonakala isixeko siyasisilela kunikezela ngenkonzo kuluntu. Zicace gcake izinyanzeliso zabo. A review of the recent prepaid electricity fixed surcharge. An end to unplanned water cuts and emergency water provision to underserviced communities. An end to unplanned electricity load reduction. Decisive and consistent measures to combat corruption. Umbutho uthi kunefuthe elibi ukutshintsha-tshintshwa kwesikhokhelo kwisixeko kwaye ngunobangela wemeko yohexo. What we have seen in the last year or to 18 months under the current mayor
is an increasingly dysfunctional and ineffective city. Kanti ke uxwebhu lwezinyanzeliso luye lwamkelwa ngusomlomo webhunga. I will come back within 14 to 30 days or speak to the authors of the memorandum as to their demands. I-Johannesburg Crisis Alliance ikwathi ilahlekelwe lithemba ngakugwamanda negqiza lakhe ukuba bangakwazi ukusombulula inhlekelo yolawulo esixekweni. Uchazwe njengomuntu obezinikeleyo kumsebenzi wakhe belilungu lephiko lolutsha kwi-ANC nobeneminyaka engama-30 uDineo Musupa kutyholwa ngelithi lentwazana ibulawe liqabane layo nalapho lithe laya kulahla umzimba wakhe kumangcwaba seVelcom. Usapho nezihlobo zikaDineo Musupa zishiyeke zibindekile kukubulawa kwakhe. Umzimba walentwazana ugrunjwe emveni kwensuku ezisixhenxe kwingcwaba ebesele limile. We lost a soldier here. We lost someone who was very close to our hearts. She was my friend. She was a sister to me. She was my everything. She has been with me through thick and thin. So losing her has really affected my life, like in a huge way. Usapho luthi eli inxeba balifumeneyo linzulu kakhulu. I'm hurt. I'm not going to be okay anytime soon, my sister. I don't want to lie. But lastly, I would like to say thanks to the police. We managed to find the body of our sister, so that today we're going to lay disable to her final destination. Lumemelele urhulumente ukuba aqinise amaphulo okulwa nobundlobongela obujoliswe kumanina nabantwana. We need to involve all stakeholders, including churches, because the issue of gender-based violence, we're living in every day with monsters, where women and children are no longer safe in their own houses, on the streets and everywhere else. Now it's something that the government of South Africa must put it on top of the agenda. It must not be an issue of just setting up commissions, of gender commissions, and nothing happens. They must set aside a big budget for it. Abatyholwa ngokubulawa kwalentwazana uAndile Siyoko kuquka uLawrence Ncanca baselahlile isicelo sabo sebheyile. Kwezi ntsuku siphila kuzo kubonakala ukuba ikwangumsebenzi into yokuba nefuthe kumakhasi onxibelelwano i-social media influencer ngokwamakhumsha. Lehlangana ukusixelela kuba ungenza njani ukuze ube nefuthe kumakhasi onxibelelwano kwaye ke iyintoni yona lento kuthiwa i-social media influencer. Sandile siyakwamkela. Masibulise phaya ekhaya kuba bukele nabaphulaphula. Sichazele kabanzi ngalento kuthiwa i-social media influencer. Masiqale siyithethe bazalini ngoba siphela kwelinye ixesha ngoku. I-social media influencer icareer yemzali. Ungothuki xa usiva umntana wakho esithi ufuna ukuba influencer. Kodwa siyabakhuthaza abantwana ekutheni qala esikolweni ufunde izifundo zakho ugqibe ngoba esi space se-social media influencing senzima kakhulu. I-social media influencer ifana nomuntu oyi-politician, ngumuntu osebenzisa okanye oku-social media, osebenzisa amandla ka-social media ukuxelela abantu ukuthi mabenze into ethile baze abo bantu bamkholelwe ukuthi kufanelekile ukuthi bayenze loo nto leyo. I-politician ixelele ukuthi hamba uvota, wayazi loo nto leyo bayifanelekile ngoba uyive ngomntu omthembayo. Ne-influencer yenza loo nto leyo, iza ne-product kuwe njengenkomo, ikuxelele ukuthi le nkomo lena iza kunikeza ubisi, ikunikeza inyama, ithi yawuba ndala ungayithengisa ufumane imali. Kukho i-micro ne-macro influencers. I-micro influencers ngaba bantu ke bane-social media following ezi between 1,000 and 5,000. I-macro zi 5,000 to 25,000. Food, fashion ne-technology influencer. Kuyaxhomekeka ukuthi wena yeyiphi le nto seyibiza ngoba yi-niche ofuna uconcentrate kuyo. Uyenza njani imali kwesi space? Uyenza imali ngokwenza le nto kuthiwa yi-brand ambassador okanye wenza i-partnership naleyo. Ndiyaqekelela ukuthi ke bababonile abantu ke xa beqhuba imoto ezibhalwe Sandile Hlangane driven by i-company ethile wenza imali ngaloo nto le. Ngenxa yexesha ke ndilandele kuSandile Hlangane podcast kulapho sithetha khona ngezi zinto. Usubscribe uzayifumana le information. Siyabulela kakhulu Sandile ngexesha lakho. Masixha kuloo ndawo sibulela mawethu usibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku bentsolo.